Pamiarsa, ring sajeroning utsaha mretenin kawentenan lontar sane kasimpen olih kramane, kantun rajeg kamargiang olih panyuluh basa Bali. Malarapan metode konservasi tur identifikasi panyuluh basa Bali ring Desa Kekeran, Kecamatan Busung Biu, Kabupaten Buleleng, mretenin 10 judul lontar duen krama irika sane kakantenan nenten naenin karesikang. Inggihan 10 judul lontar sane kapanggih rumasuk ring klasifikasi tatwa, kanda, usada, kalpasastra, wariga, tutur miwah kakawin. Lontar punika duen keluarga Bapak Putu Mangku saking Banjar Dinas Kauhan, Desa Kekeran, sane sampun katami duk dasan warsane lintang. Nanging sangkaning nenten madue kawagedan, makadasa lontar inucap nenten kapertenin becik. Lontar inucap kapanggih antuk makudang-kudang ukuran, inggih punika 20 sentimeter, 25 sentimeter, 25 sentimeter, miwah pinih lantang 60 sentimeter. Rauhe mangkin malarapan kawentenan tim panyuluh basa Bali ring suang-suang desa sajebag Bali, lontar duen krama inucap raris kakonservasi, kadulurin antuk observasi. Selanturnyane lontar karesikang miwah kaselemang, raris kamargiang identifikasi antuk klasifikasi daging naskah lontar. Pamargi inucap raris polih panyanggra becik saking krama, rumasuk perbekel Desa Kekeran. Pertama, saya mengucapkan banyak terima kasih kepada penyuluh bahasa Bali di Kecamatan Busungbiu beserta rekan-rekan dari Dinas Kebudayaan Kabupaten Buleleng yang pada hari ini sudah melakukan sebuah konservasi dan identifikasi lontar yang ada di Desa Kekeran, khususnya di rumah Pak Cening Mangku. Jadi, kegiatan pada hari ini merupakan sebuah pelestarian budaya yang ada di Desa Kekeran, astungkara dengan adanya kegiatan konservasi dan identifikasi pada hari ini. Jadi, kita mengetahui apa saja, lontar apa saja yang ada di Desa Kekeran, khususnya di rumah Pak Cening Mangku. Astungkara dengan melakukan sebuah konservasi dan identifikasi pada hari ini, kita mengetahui dan memahami isi lontar dari semua lontar yang ada di sini. Risampun kalugrayang olih krama, panyuluh basa Bali taler nglaksanayang digitalisasi lontar, malarapan antuk moto naskah lontar, raris asil foto kasuksrahang majeng krama sane nuenang lontar, mangdane sida kaanggen arsip ring galah pungkuran. Juliana, Bali TV.